To już koniec tej podróży. Izrael okazał się miejscem, które jednocześnie fascynuje i przytłacza. Każde miasto, każdy krok miał w sobie coś, co zostaje w pamięci na długo. Dziś pakuję plecak, ale głowę mam pełną obrazów i emocji. Trudno stąd wyjeżdżać obojętnym. To kraj pełen sprzeczności, piękny i bolesny jednocześnie. Nie chcę nikomu narzucać oceny tego, co tu zobaczyłem. Może ten materiał pomoże Ci samemu odpowiedzieć na pytanie, jak naprawdę wygląda to miejsce. Siemanko, witam Was w kolejnej części z Palestyny, w sumie ostatniej części już. Jestem właśnie na dachu hotelu i teraz Wam pokażę, jaki widok stąd mam na miasto. Wczoraj dowiedziałem się, że muszę szybciej się stąd zwijać, ponieważ mój powrót może zająć naprawdę wiele godzin. Przyjechać tutaj nie było problemu, ale wyjechać stąd problem się już zacznie. Także mam dzisiaj niezłą misję. Dobra, opuszczam już hotel. Całkiem spoko był, szczerze mówiąc. Ale takie warunki jak w krajach właśnie arabskich, także czysto tam, gdzie miało być, a już się poszło dalej, no to wiadomo jak w większości wzdłuż ulic właśnie tak wygląda. Ciekawe jak to jest ze sprzątaniem. Czyli teraz tygodnie zmatają, ale powiem Wam szczerze tak. Ja wczoraj widziałem po prostu, jak tutaj się to wszystko odbywa. Ktoś po prostu coś wypił, zjadł albo coś, normalnie od razu na ziemię. Byłem kupić teraz wodę, wchodzę do sklepu, chcę płacić, a mówią, nie, jesteś gościem tutaj. Za darmo woda. Miłego dnia. Tak jest w krajach arabskich właśnie. To jest to, o czym mówiłem, że to są tak mili ludzie. Pobyt tutaj ogólnie będę dobrze wspominał. No, mam nadzieję, że jeszcze uda mi się normalnie, fajnie wyjechać, żeby zdążyć. No, mój samolot był bardzo drogi. No ale będzie dobrze. Nie no, dzisiaj to jest zupełnie inaczej. Pełno ludzi wszędzie. Dużo lepiej. No, to była zdecydowanie dobra decyzja, żeby tutaj zostać. No bo dzisiaj to miasto żyje po prostu. Takie coś chciałem zobaczyć. No, 2 dni temu jak szedłem tędy, wszystko zamknięte. Każdy jeden sklep i 0 ludzi. To jest klimat arabskiego kraju właśnie. Dobra, idę szukać Star & Bucks na kawę. Muszę zobaczyć, jak to będzie otwarte. Mam pokazać, na ostatnio nie było okazji. Dobrą przeróbkę sobie zrobili. Przyszedłem sobie zjeść jeszcze jedną tą bułę z falafelem. No, only this please. Yes. Bo pyszna była wczoraj, więc muszę zjeść. Thank you so much. Ja ogólnie falafela nie lubię. Znaczy, nie lubię, to jest dużo powiedziane. Nie jadam. Bardziej, o. Ale ten tu jest tak pyszny. Dzisiaj niedziela, to ludzi tutaj pełno, pewnie msze są jedna za drugą. Tutaj kościół, tutaj meczet. A jest. Tutaj jest tylko pokazane, jak papież był, Franciszek. Są tak piękne regiony, niestety tak niesprawiedliwe dla ludzi i krwawe. I kawa Star & Bucks. Mamo, ja chcę do Starbucksa. Starbucks mamy w domu. Dobre to jest. Stars & Bucks. Wcześniej, zanim
wszystko się tu zaczęło psuć i robić coraz gorzej, to chyba dużo Polaków musiało przyjeżdżać. Bo co chwilę mnie ktoś z jakiegoś sklepu zaczepia. Mówi: dzień dobry, zapraszam. Polska, zapraszam. I takie tam, wiecie, no podstawowe słowa. Ale cały czas ktoś coś mówi. Także gdzieś się tego musieli nauczyć. No ale w sumie też jest tak, że w Polsce też jest chyba trochę Palestyńczyków. No ale w sumie no, tu gdzieś sprzedawcy na pewno się od turystów z Polski nauczyli. Ciężko by się mieszkało w kraju, gdzie jest tak gorąco. Wiem, że ktoś teraz może powiedzieć: ty mieszkasz w Tajlandii. W Tajlandii jednak jestem przyzwyczajony do dużej wilgotności powietrza. Tam mi wcale się nie wydaje tak gorąco, jak jest. Ja tam chyba jestem człowiekiem, który bardziej woli gorące i wilgotne powietrze niż gorące i suche. Chociaż wiele osób twierdzi, że jak jest wilgotne, to jest jeszcze gorzej. Dla mnie na odwrót. No, już jestem przy murze, ale idę jeszcze tutaj się bardziej przyjrzeć tego, co tutaj jest. Bo ostatnio tutaj aż nie patrzyłem. Make love, not wall. Lock system. Wall and peace. Peace. O, dziewczynka się uśna na huśtawce z drutu kolczastego. Make juice, not wall. No, ciekawe jak teraz będzie na przejściu. Jeszcze muszę tam dojść rzeczywiście. Mam jeszcze 20 minut, ale się zastanawiam. Jest dziennikarka namalowana, widziałem tam wcześniej też grafiki z nią związane. Było, że została zabita za mówienie prawdy. Na całym świecie coraz więcej Żydów wychodzi na ulicę, by wyrazić swój sprzeciw wobec tego, co dzieje się w strefie Gazy. Protestują nie przeciwko własnej tożsamości czy wierze, ale przeciwko działaniom rządu Izraela, z którymi nie chcą być utożsamiani. W Nowym Jorku, Londynie, Paryżu czy Tel Awiwie można zobaczyć transparenty z hasłami wzywającymi do zakończenia przemocy i ochrony ludzkiego życia. Dla wielu z nich to wyraz sumienia i troski o przyszłość, zarówno Izraela, jak i Palestyńczyków. Pokazują, że sprzeciw wobec wojny nie oznacza sprzeciwu wobec własnego narodu, lecz wobec konkretnych decyzji politycznych. Dobra, idę już do przejścia. Albo w sumie nie, mam lepszy plan. Wyślę najpierw materiał jeszcze, który dzisiaj nagrałem, a którego nie wysłałem. I dopiero pójdę przejść. No, to będzie na pewno mądrzejsze. No, ja w autobusie jadę do centrum, żeby dojechać później na dworzec i odebrać mojego drona, którego i tak będę musiał zostawić w Tajlandii, bo no wiadomo, co się ostatnio wydarzyło w Rosji i to akurat podobno te ciężarówki z tymi dronami przejeżdżały przez granicę tą, którą ja będę przekraczał. Także nie ma szans, że mi się udało tam go wziąć, a boję się, że tym bardziej jeszcze by mnie zatrzymali i nie chcieli mnie wpuścić. Także nie będę ryzykował, ale akurat mam przesiadkę w Tajlandii jutro, to mogę go zostawić, w sumie wysłać na Phuket i weźmie go później Paweł, jak będzie dołączał do mnie w Moskwie. Chyba że kupię gdzieś po drodze po prostu, bo szczerze mówiąc na pewno chciał go tam mieć, bo ujęcia będą świetne. Tutaj miałem, ale tu raczej się boję latać.
Tu raczej nie będę ryzykował. No. Na granicy całkiem luźno. Siedziałem do za 10. O pierwszej zamykali. Ja siedziałem do za 10, bo wysyłałem materiał. I co? Paszport poprosili, pokazałem. Pytali, czy mam przepustkę. Tak. Jesteś muzułmaninem? Nie. No to okej, uśmiechnęli się, zapraszamy. Naprawdę poszło bardzo lekko. Szczerze mówiąc, Adam nastawił mnie na to, że będą kłopoty, że muszę naprawdę pokasować wszystko i tak dalej. No ale jednak chyba jak widzą turystę, to inaczej reagują, także całkiem luźno poszło i w jedną stronę, i w drugą stronę. No, jestem w Jerozolimie z powrotem, ale co jest najlepsze? Teraz wam opowiem coś. Moi drodzy, teraz nie o tym. Najważniejsza sprawa, która jest w tym odcinku. Urodziny SHAFT 2 i dlatego w promocyjnej cenie kupicie ją w czerwcu za 199 zł, co jest naprawdę świetną ceną. Przede wszystkim dobre jest jeszcze to, że z okazji urodzin SHAFT każdy, kto zakupi maszynkę, będzie miał okazję wygrać jednego z 3 iPhone'ów 16. Co poza tym, przede wszystkim długo trzyma bateria, bezprzewodowa, wodoodporna, latarka. Mógłbym tak wymieniać, ale najważniejsze, że jest do miejsc intymnych. Także jeśli jesteś facetem i chcesz mieć wszystko tam elegancko wyglądane, to jest dla ciebie. A jeśli jesteś kobietą i chcesz, żeby twój facet miał, to moją kup. Polecam serdecznie. SHAFT 2. Zresztą jak oglądacie już długo mój kanał, to wiecie, że z SHAFT współpracuję już naprawdę kawał czasu. Także wiem, co polecam, wiem, czego używam. No i jestem zadowolony. Dodatkowo trymer jeszcze, czyli jest zmienna ta końcówka. Bateria naprawdę bardzo długo wytrzymuje. Jeśli chcesz zobaczyć więcej, zapraszam do linku na dole. Tam też można zakupić. Oglądaj dalej. Wiecie, co jest tu najlepszego? Ja naprawdę byłem wydygany, żeby tutaj przywieźć drona, żeby wziąć go później do Palestyny i mówię, kurde no, jak mi go gdzieś nie wezmą, to będzie cud. Specjalnie go nawet tu zostawiałem, żeby go tam nie brać. A tak, jak przyleciałem tutaj, nikt mnie nie przeszukiwał. Zadawali pytania na lotnisku, okej, to rozumiem, ale nikt mnie nie przeszukiwał. Pojechałem do Palestyny. Na wejściu, na przejściu przez mur nikt mnie nie sprawdzał, nikt mnie nie przeszukiwał. No, totalnie zero. Na powrocie to po stronie jeszcze Palestyny, no to musiałem tylko przez ten skaner wypuścić mój plecak, ale tu nigdzie nikt mnie nawet nie dotknął, nic nie sprawdził. I później po stronie Izraela już nic, zero. Bardzo jestem zaskoczony, bardzo, bo wyobrażałem sobie, że na te 4 razy, które powinienem być sprawdzany, nie byłem ani raz. Wiecie, no spoko dla mnie. No i może też dlatego, że jestem turystą, no jednak mało to teraz tych turystów i może po prostu inaczej do tego teraz podchodzą. No ale umówmy się, no teraz jest taka eskalacja tego wszystkiego tutaj, jest tak gorąco, jest taka wojna. No nic, no cóż, zobaczymy jeszcze jak będę wylatywał stąd, ale myślę, że też gładko pójdzie. Zresztą i tak prawie wszystko z telefonu usunąłem, bo nie ma co ryzykować. Z racji tego, że mam jeszcze trochę czasu, miałem po drodze akurat duży market w Machanach, Jenuchach, chyba tak się nazywa. No to idę tam zobaczyć. Dość spore miejsce. Może coś fajnego jeszcze obczaję albo zjem coś, nie wiem. Po prostu muszę jakoś wykorzystać ten czas, no i chcę coś więcej zobaczyć. Nie wiem, kiedy kolejnym razem przylecę w to miejsce. Myślę, że niedługo. Znaczy, że nie szybko, niedługo. Nie szybko raczej chciałem powiedzieć. Także trzeba jeszcze coś zobaczyć i wam pokazać. Naprawdę jest taka wielka różnica w tym, jak jest czysto tutaj. No tam niestety na ulicach wszędzie brud i syf, a tutaj już posprzątane.
Jesteśmy też w stolicy, to też trochę inaczej. Stolicy, która i tak w większości krajów nie została uznana jako stolica. No a Palestyna ma nadzieję, że kiedyś właśnie Jerozolima będzie ich stolicą. Im dłużej tu jestem, tym więcej wiem i tym bardziej jest to wszystko tak porąbane, że ciężko w ogóle o tym mówić. No, to możecie zobaczyć, jak to się nazywa. Machane Yehuda. Panie tak. Jak orzecha zwinął. Widzieliście to? Jaki to jest inny świat totalnie, że naprawdę czuję się, jakbym się przeniósł, nie wiem, z 1000 km dalej, no tak naprawdę się przeniosłem, nie wiem, kilkanaście. Rzeczy odebrane z szafki, mega sprawa, naprawdę. 10 zł, o, z tej strony, 10 zł, mega się opłacało, naprawdę. Także fajnie taką możliwość wam daje, jakby ktoś szukał akurat takiego czegoś. No, teraz idę po bilet, biorę pociąg i na lotnisko trochę za szybko, jeszcze w ogóle około 15:30, także pewnie jeszcze sobie pojadę gdzieś tam na miasto, w Tel Awiw. No i dobro, później na lotnisko. Chyba, nie wiem, zaraz się okaże. Zobaczę, jak już będę w pociągu, czy mi się przypadkiem nie odechce jeszcze chodzenia. Pociąg już jest. Teraz mam praskę, 40 minut chyba. Jestem w biznesowej strefie teraz. No i powiem wam, że nieźle to wygląda. Wieczorem tu podobno warto przyjść, jak to wszystko ładnie świeci. No mi się niestety nie uda, ale podobno fajnie. No ja już na lotnisku. Powiem wam, że komunikacja tutaj jest naprawdę świetna. No. Jak ktokolwiek ogarnia, to zawsze można trafić tam, gdzie się chce. Mimo tego, że napisy czasem są skomplikowane, tak zapytacie, to spokojnie wam ludzie odpowiedzą. No, po angielsku też ogarniają. To, co przed chwilą się odwaliło, to wam opowiem, jak już wrócę z tego kraju. Masakra. 2 godziny trwało. Ale to wam opowiem, jak już będę na moim przystanku w Tajlandii. Dobra, jestem już na lotnisku w Bangkoku. Leciało się w miarę spoko. Biorę autobus. Jadę na Khao San, tam mam hotel wynajęty. Taki autobus 60 batów kosztuje. Jak dobrze tu być. Od razu na kawkę do 7-Eleven. Z Tajlandii nie będę nic wam nagrywał, ale zaraz wam opowiem, jak wyglądało moje przesłuchanie i przeszukanie. Tylko najbardziej to zjeść. Taki basenik mam na górze. Normalnie pewnie jak jest więcej ludzi, to jeszcze działa barek. No ale
jest poza sezonem. Pranie zrobić trzeba, do fryzjera doprowadzić brodę i włosy do porządku. Muszę ich wysłać z drona, bo no, zdecydowałem, że go nie zabieram ze sobą. To jest za duże ryzyko, najwyżej na miejscu sobie kupię. No, wszystko prawie ogarnięte. Fajnie. Powiem wam, że thank you so much. Im dłużej tym nie będzie, to po prostu no, czekajcie, to powiedziałem, nie im dłużej to nie będzie, tylko tak długo mnie to nie będzie, że jak o tym myślę, to mi tak smutno. Ale cóż, jeszcze co najmniej 2 lata takiego jeżdżenia cały czas mnie czekają, bo muszę zrealizować swój cel, czyli zobaczyć każdy kraj na świecie. A później będę też podróżował oczywiście, ale pewnie trochę mniej. Tego to nie mogę odpuścić. Dobra, ja się będę pakował, ale od razu wam opowiem, jak to wczoraj wyglądało na tym lotnisku. Przychodzę na lotnisko, byłem odprawiony. No i przechodzi się tam przez jedną taką część, gdzie no tak ktoś tam sprawdzał, po prostu zobaczycie mój bilet, dobra, idź tam dalej. Przychodzę i taka dziewczyna siedzi i mówi tak, ile byłeś, po co, dlaczego? Tak pyta, coś jej wyskoczyło w komputerze, czekaj. Poszła po kogoś, przyszli po mnie w dwójkę. Zaprowadzili mnie do takiego miejsca, gdzie tam była tak oddzielona od nich, ale mieli też tam swoje jakieś ekrany. No i zaczęli wypytywać. No i po prostu o wszystko. Totalnie o wszystko, pół godziny. Jak się robi filmy na YouTube, jak się prowadzi kanał, po co, dlaczego, skąd wiem co nagrywać, dlaczego nagrywać. I w międzyczasie wbijali pytania, ile dni byłem, gdzie byłem, co robiłem, gdzie chodziłem, co nagrywałem. I po 15 minutach, jak wiecie, omijałem cały czas temat Palestyny, to ja już wiedziałem, że oni wiedzą, że ja tam byłem. Bo już totalnie wiedziałem. Po tym, jak oni mi tylko powiedzieli, co robiłem podczas alarmu. Ja mówię, co, chodziłem sobie ulicami, a gdzie byłem? I tak dalej. Ja już wiedziałem, że oni wiedzieli, że taki filmik miałem, jak był alarm tam właśnie, jak byłem w Jerozolimie. I wtedy czaiłem się, że oni mnie już śledzili. Że wiedzieli totalnie wszystko, gdzie byłem, co i jak. No i jak już zaczęli pytać w Jerozolimie, co robiłem w drugi dzień, w trzeci dzień, gdzie byłem, po co i tak dalej, no to mówię, no co, byłem w Betlejem. Jeszcze wcześniej napytali, jak blisko muru byłem w ogóle i co dla mnie ten mur znaczy. Ja mówię, nic dla mnie nie znaczy, to jest wasza sprawa, mnie nie interesują sprawy polityczne, to nie jest mój problem, moja sprawa, proszę mi w to nie mieszać. Mówię, nie interesuje cię polityka, ale to nie jest polityka, ten mur to nie jest związany z polityką i takie rzeczy gadają. I później, jak już powiedziałem, że byłem w Betlejem, no to oni, że nie wiedzą, że ja byłem. Tylko po co tam byłem? Dlaczego byłem? Po co? A ja mówię, że jestem bardzo religijny. Ja chciałem zobaczyć miejsce, gdzie urodził się Jezus. I oni mówią, tak? Ale co tam robiłem? Gdzie chodziłem? Czy z kimś rozmawiałem? Po co pojechałem? Czy miałem kontakt wcześniej z kimś z Palestyny? Dlaczego? Żebym nagrywał. I wiecie, pół godziny wałkowanie i już normalnie zaczęło mnie to irytować, bo już byłem tak zdenerwowany. Mówię, no kurde, no bez przesady. No i nagle pokaż filmy, jakie masz nagrane. A ja tam miałem jakieś 3, tylko wiecie, przy ścianie płaczu, gdzieś tam oczywiście nic z Palestyny. Oni mówią, to wszystko? A ja mówię, tak. To co ty chcesz rzucać na ten film? A ja mówię, nie mam, usunąłem filmy. To co, nic nie wrzucisz z Palestyny? A ja mówię, nie wrzucę. I wtedy normalnie widziałem, jak się zapaliło im normalnie w oczach, bo jestem przekonany, że chcieli mi usunąć te filmy po prostu. Chcieli mi wziąć telefon i usunąć te filmy. I parę razy powtórzyłem, czy jestem aresztowany, dlaczego wypytujecie takie rzeczy. Że to nie wypada pytać o różne rzeczy takie i ja nie muszę odpowiadać, bo ja nie jestem aresztowany, a jeśli jestem, to proszę mnie aresztować. I nagle mówię tak, jak oni powiedzieli mi, pytałem się, a kto wie o tym, że byłeś w Izraelu? Ja mówię, moja narzeczona. A wiesz, że byłeś w Betlejem? Ja mówię, tak, wie. To pokaż tą rozmowę. Ja mówię, nie pokażę. To jest moja prywatna rozmowa. Jak chcecie więcej, proszę mnie aresztować i wtedy ten. Nie, nikt cię nie aresztuje. I oni tak, pokażesz tą rozmowę czy nie? Nie. I wtedy czasnęli paszportem, poszli po kogoś i widzę, że tam gadają. Przychodzą. Ja mówię tak, jak jest jakiś problem, ja chcę dzwonić do ambasady. Ja czuję się tutaj, że jestem dręczony, że ta rozmowa już zmierza w złym kierunku. Jeśli coś jest nie tak,
proszę rozmawiać z konsulem, ja zadzwonię do ambasady, ja nie jestem przestępcą, żeście mnie tak traktowali, jak mnie traktujecie. I nagle jak tylko powiedziałem słowo ambasada, to już tak, dobrze, proszę poczekać. Poszli kogoś, przyszedł ktoś inny. Mówię, no przepraszam za nich, jeśli byli za ostrzy, jeśli za mocno coś wypytywali. Proszę tylko mi powiedzieć, czy był pan w Betlejem, po co i tak dalej. Ja mówię, wszystko powiedziałem tamtym, 5 razy już to słyszeli. Ja już nie będę na więcej pytań odpowiadał, ja chcę dzwonić do ambasady. Oni mówią, dobra, proszę się uspokoić, proszę iść tam odebrać swój bilet. I musimy, czy pan pakował sam plecak? Ja mówię, tak, sam pakowałem. Czy ma pan jakieś narzędzia ostre albo jakąś broń? Ja mówię, że nie mam. Dobra, czy ktoś miał w ogóle w Palestynie dostęp do pana plecaka? Ja mówię, nie miał nikt. Dobra, to musimy przeszukać. No i poszliśmy na przeszukanie. Czekałem w ogóle 15 minut, chyba, nie, nawet 20 minut chyba, zanim zaczęli. Totalnie wszystko wyciągane z plecaka, wszędzie, w każdą dziurę sprawdzane tymi takimi specjalnymi takimi szmatkami na materiały, wiecie jakie. Wszystko, zabrali mi perfumę moją, no bo stwierdzili, że nie, ona ma 100 ml, a to można mieć tylko 50. Ja mówię, jak? Na całym świecie można mieć do 100 ml, a ona miała 90. O nie, tutaj jest inaczej. I wywalili ją do kosza. Kazali mi buty ściągnąć, prześwietlali mnie całego, dodatkowo buty, brali mnie, macali między palcami, nawet sprawdzali, czy czegoś nie ukryłem, a ja po całym dniu w nieściąganiu butów w takiej temperaturze to nie zazdrościłem im, no ale co, no, chcieli to mają. No i to trwało kolejne pół godziny sprawdzenie wszystkiego, no ale to akurat już później przy tym sprawdzeniu, jak już zostałem sam z taką jedną dziewczyną, no też z nią spokojnie pogadałem, że mieszkam w Tajlandii, ona mówi, że to takie procedury, jak ktoś tylko był w Palestynie, no to tak się dzieje i... No ale powiem wam, że naprawdę od pierwszego dnia, kiedy wzięli mojego Instagrama, byłem śledzony. Oni wiedzieli wszystko, dokładnie co, gdzie, kiedy byłem, wszystko wiedzieli. No ale umówmy się, Mossad to są najlepsze służby wywiadowcze, jakie są w ogóle na świecie, także oni jak będą chcieli, to będą wiedzieli, jaką kupę wczoraj zrobiłem, bo no oni po prostu są najlepsi. Także wiecie, no ja w sumie się mogłem tego spodziewać, ja nie wiem w ogóle dlaczego o tym nie pomyślałem, skoro wzięli na samym początku już mojego Instagrama, to jak ja się mogłem nie domyśleć, że oni mnie będą śledzić. Wiadomo, że nie robiłem nic złego oczywiście, no ale wiecie, no. Tak wyszło jak wyszło, no. A co do tych służb jeszcze i do tego wszystkiego, to jeszcze za chwilę poruszę ten temat, muszę się przepakować, zjeść sobie pyszne mango sticky rice, jeszcze zaraz muszę iść coś zjeść dobrego, jeszcze pójdę na masażyk, pójdę sobie stópki zrobić. O Jezu, jakie pyszne. Takie coś bym chciał do Polski przywieźć. Bo w Polsce dobrego mango to nie ma. Passion in the message when you smile. Take my time. Oh my God, at the top, see the top, I'm on top. See the guap, get the guap, that's a lot. Hit the gas, need no brakes, I don't stop. Yeah, oh my God, at the top, see the top, I'm on top. See the guap, get the guap, that's a lot. Hit the gas, need no brakes, I don't stop. Don't stop, yeah. No i jestem już na lotnisku. Ostatnia rozkminka jeszcze na sam koniec. Skoro, żeby nie było to, że jestem jakiś nieobiektywny albo coś, ale skoro Izrael ma najlepszy wywiad na świecie, no Mossad, no po prostu są największymi kozakami, no wiedzą o wszystkim, co tylko będą chcieli, to będą wiedzieli. To jakim cudem nie wiedzieli o tym, że Hamas będzie próbował napaść na Izrael, zacznie wojnę i tak dalej. No. Sądzę, że wielu z was myśli tak samo jak ja. Wiedzieli. Dobry pretekst do tego, żeby wejść i zniszczyć całkowicie Gazę. I przejąć później pewnie kolejny teren. I tak po trochę. I wiecie, co się stanie. Zachęcam was do komentowania, do wyrażenia waszej opinii na ten temat. No ale sądzę, że chyba każdy ma podobną jak ja. No, ale dajcie znać w komentarzach,
Dzięki wielkie, że oglądaliście. Jeśli nie widzieliście jakiegoś odcinka, to był numer 6. Zapraszam do zobaczenia i pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, bo ponad połowa z Was nie subskrybuje tego kanału. Dzięki wielkie, trzymajcie się i zapraszam na podróż ze mną do kolejnego kraju. A do Izraela już pewnie nie wjadę nigdy. I raczej chyba nie chcę. Koniec.